Siang-zeix daaih nyei mienh oc, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo benx siang-zeix daaih nyei mienh. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, mbuo benx siang-zeix daaih nyei mienh. Hoz dauh gorngv new creation, siang-zeix daaih nyei mienh. First Corinthians, da'yietv Ko^lin^to Sou, da'nyeic Ko^lin^to Sou da'hmz zaang 17 yiemc oc. Se gorngv mbuo buatc taux nor mbuo koi juangc jienv hnangv naaiv doqc. Ko^lin^to Sou da'hmz zaang 17 yiemc oc. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'hmz zaang 17 yiemc. Second Corinthians chapter 5 verse 17. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creature. The old thing passed away. Behold, new thing have come. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'hmz zaang 17 yiemc ninh gorngv, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh benx siang-zeix daaih nyei mienh. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang-zeix daaih aqv. Ih hnoi gorngv taux gorngv siang-zeix daaih fai gorngv siang-zeix daaih weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Tov Tin-Hungh bun mbuo jangx taux dongh Tin-Hungh zeix mbuo nyei ziangh hoc, mbuo benx siang-zeix daaih nyei mienh. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, laengz zingh meih zeix yie mbuo nzuonx daaih. Meih zeix yie mbuo cuotv daaih, meih yaac zuoqc yie mbuo nzuonx daaih. Dongh yie mbuo sienx kaux Ziouv Yesu Giduc norm ziangh hoc, yie mbuo benx siang-zeix daaih nyei mienh. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih nyei. Zaangc Diex, yie mbuo jangx taux naaiv yiem naaiv siang-hnyangx siang wuov joux waac bun yie mbuo hnamv taux ziex nyungc, Zaangc Diex. Mv baac yietc nyungc jienv nyei bun yie mbuo hnamv taux, yie mbuo hnamv taux dongh yie mbuo benx siang-zeix daaih nyei ziangh hoc. Dongh wuov norm ziangh hoc yie mbuo sienx kaux Tin-Hungh, yie mbuo ndongc haaix maaih orn-lorqc, yie mbuo ndongc haaix a'hneiv, bun yie mbuo mv duqv la'kuqv naaic, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh meih nyei buoz-dauh zoux nyei gong yiem yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Yie mbuo ziex dauh hnangv nie nor, mv baac Ziouv aah, laengz zingh meih nyei buoz-dauh gengh longx haic, zeix yie mbuo nyei maengc, yienc yie mbuo nyei maengc, zorc yie mbuo nyei maengc, tiuv yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo benx dongh ih hnoi wuov dauh mienh. Se gorngv yie mbuo mv maaih Ziouv Yesu Giduc yiem yie mbuo nyei maengc, yie mbuo zungv mv hiuv duqv ih hnoi yie mbuo yiem haaix. Mv baac yie mbuo laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh yie mbuo jangx taux naaic, Zaangc Diex, fih hnangv nyei, mv norm siang-hnyangx bun yie mbuo mouz laanh mienh hnamv taux siang nyei jauv. Mv baac bun yie mbuo mouz laanh mienh hnamv taux gorngv yie mbuo sienx kaux Tin-Hungh mienh, yie mbuo benx siang-zeix daaih, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih. Mangc gaax haaix nyungc yiem yie mbuo maengc yie mbuo zuqc bun jiex, yie mbuo zuqc guangc. Mangc gaax haaix nyungc yiem yie mbuo maengc yie mbuo zuqc hoqc, oix zuqc yienc, Zaangc Diex. Tov Ziouv ganh nuqv taux yiem yie mbuo nyei maengc oc, Zaangc Diex. Tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo mouz laanh mienh, bun muangx nyei mienh yaac fih hnangv nyei, bun ninh mbuo haih haiz taux, haiz liuz mv daan gorngv haiz Ziouv nyei waac, mv baac bun ninh mbuo haih dorh mingh longc yiem ninh mbuo nyei maengc. Liuz hnoi-hnoi haih dorh Ziouv nyei waac yienc ninh mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Siang-hnyangx oc, mv gunv gorngv mbuo Iu-Mienh hnangv jangx mbuo haaix dauh daux gaux nor, Iu-Mienh mv gaengh benx mbuo nyei siang-hnyangx, weic zuqc zinh ndaangc mbuo yiem mbuo caux jiex kaeqv deic-bung oc, mbuo caux jiex kaeqv, weic zuqc mbuo sienx zienh wuov zanc mbuo daaih ei jienv loz-hnoi, mv baac ih zanc naaiv lungh ndiev hnangv norm deic-bung aqv baac siang-hnyangx mbuo daaih jiex mi'aqv oc. Siang joux waac naaiv mv gunv gorngv mbuo haaix nyungc fingx, haaix nyungc fingx aqv baac, haaix nzangc mienh aqv baac, haaix norm dorngx mienh aqv baac, mv gunv haaix nyungc mienh, haaix nzangc mienh, haaix nyungc mienh haaix ndau aqv baac, siang joux waac bun mbuo haiz ganh nyungc nyei yiem mbuo nyei hnyouv oc. Yiem mbuo nyei haaix norm dorngx aqv baac, siang joux waac hnangv yie gorngv nor, hnangv mbuo gorngv siang-jiez gorn, mbuo gorngv, Ov, ih hnyangx siang-jiez gorn, mbuo haiz maaih ziex dauh mienh oc, ninh mbuo hlo deix mienh mbuo buatc taux ninh gorngv, Ov, ih hnyangx yie oix siang deix, oix jaic deix. Mbuo haiz dauh ih hnyangx yie siang haaix nyungc fai ninh mbuo maaih ziex nyungc yiem ninh mbuo hnyouv ninh mbuo oix zoux, weic zuqc siang naaiv ninh mbuo gorngv, gorngv benx siang-hnyangx nor bun ninh mbuo haih siang-yienc deix nyei. Weic zuqc bun mbuo haih siang-jiez gorn. Maaih deix gorngv, Ov, ih hnyangx nor siang-hnyangx nor bun yie maaih siang-qangx zoux ganh nyungc deix, zoux longx nyei sic yiem nyei maengc oc. Benx siang naaiv, mv daan hnangv benx siang ziangh hoc bun taux mbuo, siang za'eix bun taux mbuo. Siang joux waac naaiv longx yaac hnangv mbuo duqv siang ga'naaiv oc. Siang lui-houx mbuo yaac a'hneiv, siang-cie mbuo duqv a'hneiv, siang-biauv mbuo yaac a'hneiv, siang-gu'nguaaz mbuo duqv a'hneiv oc. Mbuo dorng jaa mienh duqv siang, ninh mbuo duqv siang-auv ninh mbuo a'hneiv oc. Siang joux waac naaiv haaix fingx mienh haaix nyungc mienh baac siang naaic a'hneiv nyei. Mv baac siang naaic oc, jiez gorn naaic mbuo buatc oc, Giduc mienh mbuo buatc siang nyei eix leiz naaic yiem Ging-Sou. Ging-Sou ninh gorngv mbuox mbuo, mbuo zuqc siang-yungz jiez daaih. Yesu gorngv mbuox Ni^ko^nde^matv oc, meih oix zuqc siang-yungz jiez daaih. Naaiv jienv mbuo mangc taux mbuo buatc mbuo duqv siang-ziangh maengc weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Mv daan hnangv oc, mbuo benx siang-zeix daaih nyei mienh se gorngv mbuo sienx kaux Yesu. Haaix dauh maaih, mbuo mouz laanh mienh se gorngv mbuo siang-zeix daaih mienh oc, mbuo haih maaih siang-hnyouv, mbuo haih maaih siang-hnamv, mbuo haih maaih siang-hingh, haih maaih siang-hengx, haih maaih siang-ziangh maengc. Yietc zungv siang nyei nor, yiem naaiv Ging-Sou. Weic naaiv ih ndorm yie gengh haih a'hneiv gorngv duqv taux bun caux jienv mbuo juangc jienv gorngv taux gorngv siang nyei yiem Tin-Hungh oc. Yiem ih norm siang-hnyangx naaiv benx siang norm buoqc zaangc naaiv hnangv nor. Da'yietv nyungc oc, yiem norm siang-hnyangx yie oix bun mbuo mangc taux mbuo mouz laanh mienh mbuo horpc zuqc benx sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo horpc zuqc maaih siang-hnyouv. Siang-hnyangx naaic mbuo horpc zuqc maaih siang-hnyouv oc. Naaiv hungh hec bun mbuo jangx taux siang-hnyouv hnangv nor, Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh haih bun mbuo maaih siang-hnyouv. Mv gunv mbuo nyei hnyouv hnangv nor mv baac oix duqv siang-hnyouv naaic oc, Yesu gorngv oc, oix zuqc siang-yungz jiez daaih. Se gorngv mbuo mv benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh, mbuo mv maaih siang-hnyouv. Weic naaiv mbuo buatc dongh dauh mienh mv gunv ninh laengz 10 nzunc fai 100 nzunc fai 200 nzunc gorngv, yie laengz yienc, yie laengz yienc, yie laengz tiuv, yie laengz zoux longx, yie laengz zoux longx, mv maaih hnoi zoux longx oc. Weic cuotv liuz Tin-Hungh oc, cuotv liuz Yesu Giduc yienc ninh nyei maengc. Yesu ganh gorngv oix duqv siang, oix siang-hnyouv naaic, oix zuqc siang-yungz jiex daaih. Yo^han Sou 3 zaang 3 yiemc, Yo^han Sou 3 zaang 5 yiemc. Loz nyei hnyouv oc, naaic benx ngaengc nyei hnyouv. Siang-hnyouv naaic benx mau nyei hnyouv. Weic zuqc yiem naaiv Ye^le^mi Sou gorngv, mv gunv gorngv mbuo nyei hnyouv ngaengc hnangv la'bieiv nor, mv baac Tin-Hungh oix bun mbuo mau daaih. Mv gunv gorngv mbuo nyei hnyouv jieqv oc, Tin-Hungh oix bun mbuo hnyouv baeqc hnangv sorng nor. Loz nyei hnyouv naaic ngaengc, siang nyei hnyouv naaic mau bun taux Tin-Hungh. Loz nyei hnyouv naaic ngaengc bun taux mienh, siang nyei hnyouv naaic mau bun taux mienh. Loz nyei hnyouv naaic leih Tin-Hungh go oc, siang nyei hnyouv naaic nitv fatv Tin-Hungh. Loz nyei hnyouv naaic zunc zuiz nyei hnyouv, siang nyei hnyouv naaic zunc Ziouv nyei hnyouv. Mbuo buatc mv deix i nyungc hnyouv mv fih hnangv yietc dangh. Weic naaiv mbuo maaih siang-hnyouv oc, mbuo zuqc maaih siang-yungz jiex daaih. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh benx siang-zeix daaih nyei. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang-zeix daaih nyei. Da'nyeic Ko^lin^to Sou 5 zaang 17 yiemc oc, siang-zeix daaih nyei mienh maaih siang-hnyouv weic sienx kaux Yesu Giduc. Loz nyei jiex nzengc, haaix nyungc loz nyei nyungc oc? Loz nyei zoux zuiz nyei hnyouv, loz nyei hanc, loz nyei mauv, loz nyei hengx oc, ziex nyungc dongh deix naaiv jiex nzengc. Ei mienv nyei za'eix deix oc, ei baamh gen nyei jauv deix zungv naaiv jiex nzengc. Loz nyei nyungc-nyungc nyei, mbuo mienh waac gorngv oc, nyungc-nyungc naaic maaih leiz gorngv nyungc-nyungc aqv oc, mv maaih ganh nyungc aqv. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc. Siang-hnyouv naaic maaih siang-za'eix oc. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo da'yietv nyungc yiem naaiv siang-hnyangx mbuo zuqc maaih siang-hnyouv. Se gorngv Tin-Hungh nyei Dorn bungx nqoi mbuo, mbuo za'gengh duqv bungx nqoi oc. Weic naaiv jienv nyei yiem Yo^han Sou 8 zaang 33 yiemc, bungx nqoi yiem zuiz, bungx nqoi yiem zienh, bungx nqoi yiem zoux waaic nyei sic, mbuo daaih duqv maaih siang-hnyouv oc, dongh zien nyei buoqc zaangc hnyouv, fu-sux Tin-Hungh nyei hnyouv. Nyungc hnyouv naaiv hnangv nor, jienv nyei bun mbuo hnangv nor. Kungx Tin-Hungh ganh hnangv oc haih bun siang-hnyouv. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, Yie oix bun ninh mbuo maaih nduqc diuh hnyouv fai maaih siang-hnyouv, yaac bun ninh mbuo maaih siang-lingh wuonh. Yie oix zorqv nqoi hnangv la'bieiv ngaengc nyei hnyouv aengx bun mau nyei muangx waac nyei hnyouv. E^se^ken Sou 11 zaang 19 yiemc. Yiem E^se^ken Sou 36 zaang 26 yiemc gorngv, Yie oix ceix siang-hnyouv bun meih mbuo. Mbuo buatc loz nyei hnyouv naaic ngaengc. Mbuo buatc mienh nyei hnyouv ngaengc weic zuqc haaix nyungc oc? M'dauh mienh hnyouv ngaengc weic zuqc ninh mv maaih Tin-Hungh siang-yungz jiex daaih, ninh mv gaengh duqv siang-yungz jiex daaih, ninh mv maaih siang-hnyouv. Se gorngv mbuo buatc taux oc, maaih Tin-Hungh nyei siang-hnyouv naaic maaih hnyouv mau nyei maengc, maaih hnyouv zieqv duqv Tin-Hungh nyei maengc, maaih hnyouv zipv Tin-Hungh nyei maengc, maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh nyei maengc, maaih hnyouv hnamv mienh nyei maengc oc. Naaiv hnangv nor. Naaiv jienv nyei, yiem naaiv siang-hnyangx yie naaic gaax mbuo oc, maaih haaix dauh mv oix longc siang-hnyouv? Haaix dauh maaih siang-hnyouv? Maaih siang-hnyouv kungx Tin-Hungh haih bun hnangv. Weic naaiv oc, mbuo buatc dongh dauh mienh, mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox buatc hnyouv ngaengc, mbuo nyei fu'jueiv hnyouv ngaengc oc, naaic ninh mv qiemx zuqc gorngv haaix nyungc lorqc, ninh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh bun ninh mbuo benx siang-yungz jiex daaih, qiemx zuqc Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih siang-hnyouv, bun ninh mbuo haih goiv yienc ninh mbuo nyei maengc. Naaiv yie gorngv hnangv nor, yie buatc duqv cing nyei, yiem naaiv Ging-Sou ninh gorngv duqv mengh nyei bun mbuo. Cuotv liuz Tin-Hungh naaic mv maaih haaix dauh oc. I^saa^laa^en Mienh nyei hnyouv ngaengc jiex, Tin-Hungh gorngv ninh mbuo hnyouv ngaengc hnangv la'bieiv, Tin-Hungh haih bun duqv mau. Hnyouv jieqv hnangv oc, mbuo buatc jieqv gorx mv baac haih bun hnyouv baeqc daaih sorng nor. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux, mv daan hnangv, mv daan gorngv bun ninh mbuo hnyouv haih mau, mv baac bun ninh mbuo lingh wuonh haih maaih orn-lorqc. Mbuo nyei maengc mv maaih orn-lorqc, mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, mbuo nyei hnyouv duqv siang-hnyouv mi'aqv fai? Mv nyungc hnyouv dongh mbuo hnamv Tin-Hungh nyei hnyouv oc, dongh Tin-Hungh bun nyei hnyouv fai oc? Da'yietv nyungc mbuo mangc taux siang-hnyouv siang-hnyangx oc. Nor da'nyeic nyungc yaac bun mbuo mangc taux maaih siang-hnamv. Se gorngv maaih siang-hnyouv nyei mienh oc, mbuo zuqc maaih siang-hnamv yiem mbuo nyei maengc. Naaiv Yesu gorngv siang-yungz jiex daaih nyei mienh maaih siang-hnyouv oc. Maaih siang-hnyouv nyei mienh oix zuqc maaih siang-hnamv yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Naaiv se longc jienv jiex nyei lingc oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Matv^tai Sou 22 zaang, mbuo buatc mienh naaic gaax Yesu, haaix diuh lingc longc jienv jiex? Maaih ziex diuh lingc oc. Liuz Yesu dau ninh gorngv, longc jienv jiex diuh lingc naaic jienv jiex dongh naaiv, oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Se gorngv oc, meih duqv siang-yungz jiex daaih, meih maaih siang-hnyouv nyei mienh, meih zuqc maaih siang-hnamv. Mv nyungc hnamv nor, siang-hnamv naaic da'yietv oix zuqc hnamv Tin-Hungh. Zeiz nyei oc, Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Tin-Hungh liouc ninh hnamv bun taux mbuo oc. Mv baac mbuo zoux ninh nyei naamh nyouz nyei mienh, se gorngv mbuo duqv zipv ninh nyei hnamv nyei mienh oc, mbuo zuqc maaih Tin-Hungh nyei hnamv. Naaiv zuqc maaih siang-hnamv nyei, naaiv jienv nyei hnamv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh nyei lingc benx mbiuv gorngv taux gorngv mbuo benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh. Yesu ganh gorngv, haaix dauh hnamv yie, ei jienv nyei lingc zoux. Se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh aeqv, maaih mbiuv gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Naaiv hnangv nor, sung gorngv se gorngv mbuo nyei jiu-baang mienh mouz laanh mienh maaih siang, benx siang-yungz jiex daaih mienh maaih siang-hnyouv oc. Maaih siang-hnyouv mienh maaih siang-hnamv, se gorngv mbuo yietc zungv hnamv Tin-Hungh nor, hungh hec gorngv bun mbuo njaaux, hungh hec gorngv mbuo maaih horpc fim dongh eix, hungh hec gorngv bun mbuo juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, hungh hec gorngv bun mbuo maaih juangc jienv benx norm jiu-baang, benx norm sin, weic zuqc mbuo juangc mouz deic, weic zuqc mbuo juangc oc, weic zuqc mbuo maaih hnamv fih hnangv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux, naaiv nyungc mbiuv bun mbuo mangc taux hnangv nor. Yesu gorngv, Ih zanc yie bun diuh siang-lingc meih mbuo, mbuox meih mbuo laanh oix zuqc hnamv laanh. Da'yietv oc, mbuo zuqc maaih siang-hnamv. Mv nyungc hnamv naaiv zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix hnamv Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc oc, mbuo zuqc laanh hnamv laanh. Nor jiez gorn yiem mbuo ganh fatv jiex nyei mienh oc, yiem mbuo fatv jiex mienh maaih leiz gorngv mbuo hmuangv doic hnangv mbuo baaux diuh nzung nor. Diuh nzung naaic jiez gorn mbuo hnamv Tin-Hungh da'yietv oc, liuz jiez gorn mbuo ganh hnamv mbuo nyei hmuangv doic oc, yiem fatv jiex mbuo nyei, liuz mbuo jiu-baang doic oc, liuz mbuo nyei laangz zong doic. Aqc nyei bun mbuo. Mv baac Tin-Hungh ninh gorngv taux se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv oc, se gorngv mbuo mv maaih naaiv, mv zeiz siang-yungz jiex daaih maaih siang-hnyouv, mbuo mv haih maaih siang-hnamv oc. Naaiv jienv nyei, Yesu ninh gorngv ninh bun naaiv benx diuh lingc mbuo, bun taux mbuo gorngv mbuo zuqc laanh hnamv laanh. Yo^han Sou 13 zaang 34 yiemc oc, Yesu gorngv hnamv naaic benx siev nyei hnamv oc, Janx nyei waac heuc sacrificial. Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh, bun ninh nyei ndoqc Dorn oc, siev ninh nyei Dorn daaih daic weic mbuo. Hnamv naaic mbuo hnangv nor siev oc. Se gorngv mbuo hnamv mbuo nyei auv, mbuo hnangv nor siev mbuo nyei maengc. Mbuo hnamv mbuo nyei nqox, mbuo hnangv nor siev mbuo nyei maengc. Mbuo hnamv mbuo nyei fu'jueiv, mbuo hnangv nor siev mbuo nyei maengc. Mbuo hnamv mbuo nyei domh mienh, mbuo hnangv nor siev mbuo nyei maengc. Yiem mbuo deic-bung naaiv buatc ganh nyungc nyei oc. Mv baac yiem mbuo loz deic-bung naaiv yie buatc cing nyei siev jauv naaic hnangv nor. Yie buatc maaih deix fu'jueiv ninh mbuo zoux la'hangx daaih zoux gong daaih yietc nyungc ninh mbuo ganh siev duqv nyanc bun ninh mbuo domh mienh oc. Uix ninh mbuo domh mienh, dorh ninh mbuo domh mienh benx hnamv, benx tongx nimc, benx siev jauv, benx fangx bun taux mbuo mangc taux hnangv nor. Yiem mbuo deic-bung mbuo buatc camv nyei, mbuo taux deic-bung daaih mbuo ziex nyungc longx nyei sic mbuo nyei fingx mbuo la'kuqv nzengc. Se gorngv mbuo nyei fingx naaic mv dorngc Tin-Hungh, mbuo zuqc dorh longc jienv mingh oc. Se gorngv dorngc Tin-Hungh nyei fingx mbuo zuqc yienc daaih ei jienv Tin-Hungh nyei siang-fingx oc. Mv baac zuqc deix mbuo zuqc ei jienv. Hnamv naaic benx siev nyei hnamv oc. Naaiv hungh hec nyei bun taux mbuo mangc taux oc. Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv, naaiv hnamv naaic mbuo zuqc nzorng waaic nyei sic. Mbuo mv haih hnamv liuz mv muangx Tin-Hungh waac. Mbuo mv haih hnamv liuz naaic mv zeiz siev. Mbuo mv haih hnamv liuz naaic mv nzorng waaic nyei sic nyei. Mbuo mv haih zoux jienv waaic nyei sic mingh liuz gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, gorngv mbuo hnamv mienh nyei. Ging-Sou naaic ninh hnangv nor gorngv aqv. Mbuo mv haih hnangv nor hnamv naaic mv a'hneiv waaic nyei sic. Maaih leiz gorngv hnangv nor, naaic mbuo mv haih gorngv mbuox mbuo fu'jueiv, yie hnamv meih nyei lorqc, mv baac mbuo sueih ninh mbuo zoux jienv waaic sic mingh. Mbuo mv haih gorngv mbuox mbuo domh mienh, yie hnamv meih nyei lorqc, yie tongx nimc meih nyei lorqc, mv baac sueih ninh mbuo zoux jienv waaic nyei sic mingh. Naaic mv haih nyei, naaic mv zeiz hnamv oc. Hnamv naaic mv a'hneiv waaic nyei sic. Weic naaiv mbuo maaih siang-hnamv oix zuqc hnamv dongh hnangv Tin-Hungh nor hnamv, yiem Ging-Sou nyungc hnamv, mv zeiz hnangv mbuo nyei fingx nor hnamv. Hnamv douh ganh duqv longx fai hnamv haaix nyungc bun mbuo a'hneiv nyungc fai oc, mv zeiz hnangv nor. Ziouv naaic ninh hiuv duqv mbuo hnamv ninh fai mv hnamv nyei oc. Meih mv hnamv mienh nor, mienh yaac hiuv duqv nyei. I hmuangv lorqc, zorqv mbuo nyei auv mv hnamv mbuo nqox, mbuo yaac hiuv duqv nyei. Mbuo nqox mv hnamv mbuo auv, mbuo yaac hiuv duqv nyei. Weic zuqc ninh mbuo zoux sic mbuo mangc duqv cing nyei. Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei oc. Ziouv ninh hiuv duqv mbuo hnamv ninh fai mv hnamv ninh. Yiem Yo^han Sou 5 zaang 42 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Yesu gorngv, Yie hiuv duqv meih mbuo, yaac hiuv duqv yiem meih mbuo nyei hnyouv meih mbuo maiv hnamv Tin-Hungh. Zoux yie gorngv taux mv deix mienh oc. Mv deix mienh ninh mbuo gorngv ninh mbuo nzuih mingh nitv fatv Tin-Hungh. Ninh mbuo nzuih naaic gorngv ninh mbuo hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo baaux nzung gorngv Tin-Hungh, ninh mbuo ceng Tin-Hungh nyei, ninh mbuo mingh buoqc zaangc Tin-Hungh nyei. Mv baac ninh mbuo hnyouv leih go Tin-Hungh. Ninh mbuo zoux nyei sic naaic leih go Tin-Hungh, zoux nyei sic doix-dekc taux ninh mbuo gorngv nyei, zoux nyei sic doix-dekc taux Tin-Hungh gorngv taux hnamv nyei jauv. Muangx Tin-Hungh nyei lingc, ei Tin-Hungh nyei lingc naaic benx mbiuv gorngv taux mbuo hnamv, mv baac ninh mbuo nyei maengc ninh mbuo mv ei Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv mbuo zuqc maaih siang-hnamv oc, dorh Tin-Hungh nyungc hnamv, weic benx ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Mv gunv jiex daaih wuov hnyangx oc, mv gunv jiex daaih wuov hnyangx, mbuo hnamv Tin-Hungh nyei, mbuo hnamv ganh hmuangv doic nyei, mbuo hnamv mienh nyei. Naaiv benx siang-hnyangx oc, mingh wuov ndaangc hingv mbuo aengx gauh haih hnamv camv jienv mingh. Tov Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv maaih banh zeic gauh haih hnamv Tin-Hungh camv jienv mingh, haih hnamv mbuo nyei hmuangv doic camv jienv mingh, haih hnamv mv hiuv duqv Tin-Hungh wuov deix mienh camv jienv mingh, weic bun ninh mbuo haih buatc taux Tin-Hungh. Hnamv Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh. Zoux nqox nyei mienh oc, mbuo haih hnamv mbuo nyei auv. Zoux auv nyei mienh mbuo hnamv mbuo nqox. Mv daaih gorngv gorngv hnangv, mv baac zoux sic mbiuv cuotv daaih bun cing. Nor mbuo gorngv hnangv nor, gorngv camv deix nor, m'deix waac zaamv mi'aqv. Weic zuqc mv maaih mbuo zoux nyei sic mbiuv jienv bun ninh mbuo mangc buatc cing. M'daaih hnangv mbuo gorngv mbuo tov zuiz nor wuov, se gorngv mbuo zoux dorngc nzunc mbuo tov zuiz nor mv benx nyungc oc, ninh mbuo guangc nyei lorqc. Tov i nzunc oc, Ging-Sou ninh gorngv mienh tov ziex nzunc mbuo guangc ziex nzunc duqv nyei oc. Mv baac i hmuangv nyei jauv naaiv se gorngv meih zoux dorngc nzunc meih tov nzunc oc, mv baac daaih nzuonx mingh zoux wuov deix daaih dongh wuov deix loz zoux oc. Camv nzunc daaih meih tov naaic mv zien oc, weic zuqc meih mv zien zuqc zuoqv nyei tov, tov meih mv yienc nyei tov. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux hnamv Tin-Hungh, mbuo ei jienv ninh lingc zoux. Hnamv mbuo nyei auv, hnamv mbuo nyei nqox, mbuo zoux nyei sic, Ging-Sou ninh gorngv zoux nqox nyei mienh zuqc hnamv mbuo ganh nyei auv hnangv Tin-Hungh hnamv mbuo nor, siev jienv ninh nyei maengc weic mbuo. Zoux auv nyei mienh zuqc hnamv mbuo nqox, mbuoqc mbuo ganh nyei nqox. Maaih nyungc hnamv oc, naaiv hnangv nor. Zoux fu'jueiv mienh, Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo tongx nimc mbuo nyei diex maac. Zoux doqc diex maac mienh heuc mbuo zuqc longc Tin-Hungh nyei lingc, Tin-Hungh leiz njaaux mbuo nyei fu'jueiv. Hnangv nor naaiv mbuo gorngv taux nyungc-nyungc mbuo gorngv naaic, yie njaaux yie gorngv nyei naaic bun nyei fu'jueiv naaic, se gorngv Yesu yiem jienv naaiv naaic, yie hnangv nor gorngv nyei fai? Se gorngv Yesu yiem jienv naaiv naaic, yie hnangv nor zoux nyei fai? Weic zuqc Yesu naaic ninh Singx Lingh zanc-zanc yiem jienv mbuo nyei hnyouv nyei oc. Zoux diex maac mbuo hnangv nor hnamv mbuo nyei fu'jueiv, mbuo horpc zuqc kauv camv jienv mingh. Yie da'yietv jiex dauh gorngv mbuox mbuo oc, yie horpc zuqc jiex oc, horpc zuqc gauh hnamv camv jiex, gauh hei camv jiex. Nzunc baav mbuo buatc mbuo nyei fu'jueiv zanc-zanc yiem jienv oc, mbuo buatc mbuo auv zanc-zanc yiem jienv, mbuo la'kuqv taux ninh mbuo jaaix ninh mbuo jienv yiem mbuo nyei maengc. Ninh mbuo buatc mv guei mv goux nyei. Zorqv mbuo buangh zuqc mienh dongh ninh mbuo ndortv ninh mbuo fu'jueiv, ndortv ninh mbuo auv mi'aqv, fai ndortv ninh mbuo nqox mingh nor, mbuo se zieqv duqv. Maaih deix mbuo zieqv duqv zungv zaih bun mbuo mi'aqv. Naaiv jienv nyei oc, wuov nzunc hnoi mbuo zoux jiu-baang mienh nyei oc, mbuo hnangv nor, mbuo gengh ziepc zuoqv hnamv ganh dauh jiu-baang nyei fai oc? Naaiv mbuo naaic gaax mbuo ganh, Tin-Hungh hiuv duqv nyei oc. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh hiuv duqv mbuo nyei, mbuo nyei hnamv naaic. Mbuo gorngv, Yie mbuo hnamv meih nyei ziepc zuoqv nyei fai? Mbuo gengh ei jienv Tin-Hungh nyei waac, mbuo nyei hnamv bun taux yie mbuo naaic, bun duqv cing naaic hnangv nor oc. Yie mangc taux Ging-Sou njaaux taux naaic, mbuo nyei hnamv bun taux yie mbuo naaic, weic zuqc mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Yesu gorngv, se gorngv mbuo hnamv ninh, mbuo ziouc ei jienv ninh lingc zoux. Yie mbuo nyei hnamv bun taux mbuo naaic, yie mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Yiem yie mbuo nyei maengc naaic, yie mbuo nyei hnamv bun taux mbuo, mbuo nyei hnamv bun taux yie mbuo naaic hnangv nor. Mbuo nyei hnamv bun taux mbuo nyei nqox oc, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Mbuo nyei hnamv bun taux mbuo nyei auv, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Naaiv benx siang-hnamv oc, Tin-Hungh nyei hnamv, dongh mbuo mouz laanh mienh zuqc maaih dongh nyungc hnamv. Se gorngv mbuo duqv benx siang-hnyouv nyei mienh, benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh, se daaih maaih siang-hnyouv oc. Maaih siang-hnyouv mienh mbuo zuqc maaih siang-hnamv dongh nyungc hnamv yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo maaih siang-hnyouv nyei mienh, maaih siang-hnamv nyei mienh oc, nor mbuo maaih mv daan hnangv oc, yie naaic gaax mbuo, yiem mbuo maengc mbuo maaih nyungc siang-hingh nyei fai? Mbuo maaih siang-hingh yiem mbuo nyei maengc nyei fai oc? Yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo duqv hingh oc, daic nyei qaqv weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo duqv hingh jiex zuiz weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, Ging-Sou ninh gorngv laengz zingh Tin-Hungh, ninh bun mbuo weic mbuo Ziouv Yesu Giduc duqv hingh. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 57 yiemc, weic Yesu mbuo duqv hingh oc. Weic Yesu Giduc mbuo duqv hingh jiex zuiz qaqv, duqv hingh jiex mienv nyei qaqv, duqv hingh jiex daic nyei qaqv. Hingh daic nyei qaqv, hingh jiex zuiz. Yesu daic liuz ninh aengx nangh daaih bun mbuo hingh jiex mv deix zungv nzengc oc. Weic naaiv oc, Tin-Hungh oc bun mbuo hingh liuz aqv. Mv baac yiem mbuo nyei maengc mouz laanh mienh dongh mbuo sienx liuz Tin-Hungh oc, Ging-Sou ninh gorngv loz nyei jiex nzengc, yietc zungv benx siang-zeix daaih nyei. Mv baac mouz laanh mienh hnangv yie gorngv nor, zinh ndaangc mbuo sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, zuiz nyei limc yiem mbuo nyei buoz, yiem mbuo nyei zaux ndutv nzengc. Mienv nyei limc yiem mbuo zaux mbuo buoz ndutv nzengc. Mv baac maaih deix mienh ninh mbuo aengx dorh mbuo ganh nzuonx mingh aengx bun mv deix limc ndoh ninh mbuo. Yiem ninh mbuo maengc wuov nzunc hnoi nor, bun zuiz nyei jauv morh linc ninh mbuo, bun mienv nyei jauv daaih morh linc ninh mbuo, maaih ziex nyungc daaih morh linc ninh mbuo, bun ninh mbuo mv haih hingh. Horpc zuqc sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo maaih siang-hnyouv, maaih siang-hnamv, weic zuqc ninh mbuo benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh liuz ninh mbuo duqv siang-hingh. Mv baac ninh mbuo mv duqv hingh, yiem ninh mbuo maengc kungx zanc-zanc suei morh linc hnangv. Naaiv mbuo mangc duqv janx nyei waac heuc struggle wuov. Ninh mbuo maengc naaic buatc zanc-zanc daaih morh linc jienv daaih mv buatc haih duqv hingh yiem ninh mbuo nyei maengc. Mbuo duqv hingh baamh gen, Ging-Sou ninh gorngv weic Tin-Hungh nyei naamh nyouz dauh dauh hingh jiex baamh gen mi'aqv. Bun mbuo duqv hingh jiex baamh gen se mbuo nyei sienx fim. Haaix dauh haih hingh jiex baamh gen se dongh sienx Yesu zoux Tin-Hungh nyei Dorn wuov dauh. Sienx Yesu Giduc wuov deix duqv hingh jiex naaiv baamh gen mi'aqv. Ninh mbuo hingh jiex mi'aqv. Hnangv nor naaic zoux haaix nyungc mbuo zoux sic hnangv jangx mbuo suei? Maaih camv nyei oc, weic zuqc mbuo zoux sic hnangv suei, mbuo ganh dorh mbuo ganh nzuonx mingh aengx bun limc ndoh jienv mbuo, mbuo mv duqv hingh oc. Sienx fim yiem Yesu bun mbuo duqv hingh jiex oc. Sienx Tin-Hungh nyei waac, ei Tin-Hungh waac bun mbuo duqv hingh jiex nyei. Hnangv yie gorngv nor, zinh ndaangc yie faix ziangh hoc mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh ziangh hoc, yie maiv doix daaih hmuangx nyei ziangh hoc mienh gorngv haeqv yie, mv duqv mingh naaic oc, janx-daic, mv duqv mingh naaic, janx-daic nor gorngv haeqv, mv zeiz mborqv njaaux. Liuz yie hlo daaih mv nangc muoz-doic, haaix dauh muangx deix maiv doic mingh. Mv baac yie hoqc taux Tin-Hungh waac dongh mv yiem Ging-Sou oc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo duqv hingh jiex weic zuqc hnangv haaix nor? Mbuo hiuv duqv gorngv hmuangx naaic mv maaih nyungc haeqv duqv, weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh oc, Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv hingh jiex naaiv baamh gen mbuo mv zuqc gamh nziex. Ih zanc weic zuqc yie hiuv duqv naaiv daaih bungx nqoi yie zien leiz bungx nqoi daaih mingh biauv-namx, mingh haaix ndau mienh nzuonx seix, haaix ndau hmuangx baac, haaix ndau mbui baac mv zuqc gamh nziex taux deix jauv. Sienx fim yiem Yesu bun mbuo duqv hingh jiex, mv baac maaih deix mienh sienx ninh Tin-Hungh oc, Sienx liuz Tin-Hungh, mv sienx Tin-Hungh nyei waac, mv muangx Tin-Hungh waac, mv doqc Tin-Hungh waac, mv ei Tin-Hungh waac, mv bungx hnyouv Yesu gorngv nyei waac, liuz corc daaih nzuonx mingh loz nyei jauv. Mv dien ga'naaiv haic, yiem mbuo jiu-baang mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh, maaih ziex dauh mbuo sienx fim gengh hlo camv, jiex daaih naaiv deix 10 lengh 12 13 hnyangx naaiv sienx fim hlo camv. Maaih ziex dauh mienh sienx Tin-Hungh daaih duqv ziex ziepc hnyangx, 30 hnyangx oc, m'zing ndiuc deix hnangv, laaic duqv gorngv naaic mienv gengh borqc ninh mbuo corc zuqc ndoh jienv. Mbeix buatc deix hnangv, wuotv zuqc jaang hnangv. Gorngv taux naaic oc, jiex daaih mv muonz wuov, yie maaih ziex nyungc hnamv taux liuz, ziangh muonz mbeix buatc mv dingh oc, yietc kang jiex kang, yietc kang jiex kang, ziangh muonz mv duqv njormh. Nyie daaih yie gorngv, Ov, meih haiz jaang yaac mun. Maaih nzunc nor nyie daaih haiz nyei normh mun gorngv fungc weic zuqc yie bueix njormh wuotv zuqc nyei normh hnangv nor daaih liuz, yie mv hiuv duqv nyie daaih normh jaan mun nzengc. Liuz mbeix ziex nyungc oc. Maaih deix mienh dongh mv deix jauv hnangv nor mv baac corc bun taux ninh mbuo, aengx bun daaih mienv daaih gengh borqc ninh mbuo laaic naaiv laaic wuov nyei. Sienx fim gengh hei haic. Yesu gorngv naaic hnangv nor. Mbuo maaih siang-hingh jiex naaiv dongh naaiv nyei. Naaiv Ging-Sou ninh gorngv taux mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, corc mbuo benx siang-yungz jiex daaih mienh horpc zuqc maaih siang-hnyouv. Maaih siang-hnyouv mienh horpc zuqc maaih siang-hnamv. Maaih siang-hnamv nyei mienh horpc zuqc maaih siang-hingh, oix zuqc hingh jiex dongh mv deix loz nyei jauv naaiv oc. Nyungc-nyungc loz nyei jiex nzengc benx siang-zeix daaih. Naaiv baamh gen jauv mbuo gengh zuqc hingh mv deix jauv. Yiem naaiv deix yietc zungv nzaic zingh Ging-Sou ninh gorngv Giduc dongh hnamv mbuo wuov dauh bun mbuo hingh jiex. Haaix nyungc naanc zingh fai kouv naanc fai zuqc ging borqc fai zuqc mienv hoic fai zuqc mienh hoic fai zuqc maaih ngorc hnaangx fai zuqc bou wuonh kouv naanc fai yietc zungv nzaic zingh naaiv Giduc dongh hnamv mbuo, bun mbuo duqv hingh jiex. Lomaa Sou 8 zaang 37 yiemc oc, Tin-Hungh hnamv mbuo, mv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh mv hnamv. Naaiv nor mbuo mangc taux mbuo nyei fu'jueiv mbuo hiuv duqv oc, mbuo zoux domh mienh mienh, zorqv benx kuv domh mienh nyei mienh mbuo hiuv duqv mbuo nyei fu'jueiv mv maaih nyungc nqaeqv duqv bun mbuo mv hnamv mbuo nyei fu'jueiv. Mv gunv mbuo fu'jueiv dongh haaix nzangc mienh zoux haaix nyungc baac mbuo daaih maaih hnyouv hnamv ninh mbuo nyei weic zuqc ninh mbuo benx mbuo nyei fu'jueiv. Mbuo daaih hnamv ninh mbuo nyei oc. Liuz mv nzunc mv maaih nyungc nqaeqv ndutv gorngv bun mbuo mv hnamv ninh mbuo. Mbuo baamh mienh mbuo ndongc naaiv orqv mbuo zungv haih hnangv nor. Tin-Hungh naaic dunh yunh daaih Tin-Hungh maaih nyungc haih nqaeqv jienv oc, bun Tin-Hungh mv hnamv mbuo. Naaiv mbuo laengz zingh oc, Tin-Hungh hnamv mbuo, mv maaih nyungc haih nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh mv hnamv mbuo. Mbuo hingh jiex nyungc-nyungc oc, hingh jiex zuiz, hingh jiex mienv, hingh jiex baamh gen, hingh jiex zuqc mienh zoux doqc nyei jauv, hingh jiex zuqc mienh ging borqc jauv, hingh jiex dorh zuqc suei jauv. Mbuo duqv hingh jiex nyungc-nyungc nzengc nyei yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Liuz mv duqv nzuonx mingh bun mienv aengx nyei limc aengx ndoh, mv duqv aengx nzuonx bun zuiz nyei limc aengx ndoh mbuo. Yiem mbuo nyei maengc nyei, maaih ziex dauh mbuo duqv Tin-Hungh bungx nqoi daaih mbuo aengx nzuonx mingh bun zuiz ndoh mbuo, aengx nzuonx mingh bun mienv ndoh mbuo. Yiem mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor, siang-hnyangx naaiv bun mbuo benx siang-hingh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo hnamv jienv naaic, weic Yesu Giduc, weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh, meih mbuo duqv hingh jiex nyungc-nyungc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv mengh nyei mbuo, mbuo laanh laanh mienh yiem mbuo nyei maengc naaiv maaih nyungc mbuo suei nyei. Mv gunv gorngv Ging-Sou hnangv nor gorngv oc, maaih nyungc yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo struggle, mbuo suei aqv. Mv nyungc sic naaiv mbuo suei. Liuz mbuo hnamv gaax yiem mbuo nyei maengc mbuo zueiz jienv mbuo hnamv oc, Tin-Hungh hiuv duqv haaix nyungc mbuo suei, nyungc-nyungc zanc-zanc yiem mbuo nyei maengc naaiv zanc-zanc mbuo suei nyei. Mbuo hnamv gaax haaix nyungc dongh yie zanc-zanc suei, zanc-zanc zuqc zuiz morh linc, zanc-zanc zuqc ging borqc, zanc-zanc zuqc suei jauv. Mbuo hnamv taux yiem mbuo nyei maengc oc, Ziouv aah, bun yie maaih qaqv maaih buonc zeic bun yie haih hingh jiex naaiv. Weic Yesu bun mbuo duqv hingh, mbuo zuqc ziangh hnangv mbuo duqv hingh nyei mienh, mv dungx bun ninh morh linc mbuo, mv dungx bun zuiz nyei limc ndoh mbuo, mv dungx bun mienv nyei limc ndoh mbuo, mv dungx bun diuh nyungc zanc-zanc ndoh mbuo. Mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, nyei maengc maaih haaix nyungc suei? Mbuo naaic gaax mbuo nyei maengc maaih haaix nyungc oc? Maaih deix oc, mbuo nyei doic fai oc? Mbuo nyei doic mbuo mv haih noic mv ndutv. Mbuo nyei doic zanc-zanc baeng mbuo mingh bun mbuo zoux waaic sic, mbuo suei weic naaic fai? Maaih deix mbuo longc horpc mv horpc ziangh hoc fai oc? Mbuo nyei ziangh hoc mbuo dorh mingh longc mv horpc Tin-Hungh nyei za'eix fai? Mbuo suei naaic fai? Fai yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo maaih haaix nyungc mbuo oix hingh oc? Dongh mbuo zanc-zanc suei nyei, mbuo naaic gaax mbuo ganh liuz, maaih haaix nyungc zuiz zanc-zanc morh linc mbuo, maaih haaix nyungc mienv nyei jauv zanc-zanc daaih hoic zuqc mbuo, mbuo suei, mbuo oix hingh oc? Mbuo gorngv, Ziouv aah, meih gorngv meih nyei waac laengz jienv gorngv bun yie duqv hingh. Yie sienx dingc meih nyei waac. Maaih haaix nyungc juoqc setv, haaix nyungc fiem-fingx oc, mbuo duqv hingh weic zuqc mbuo sienx kaux Tin-Hungh, weic mbuo nyei sienx fim, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac. Naaiv hnangv nor nyei. Maaih ziex dauh mbuo nyei maengc mbuo ih zanc oc, mbuo daaih naaiv zueiz jienv naaiv ih hnoi oc, mbuo nyei maengc mbuo caaiv jienv i maengx laatc. Mbuo zungv oix suei haic, lingh lingh king nyei yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo nyei maengc mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo gengh oix gan dingc Tin-Hungh, oix zunv dingc mbuo nyei hnyouv gan Tin-Hungh, oix zunv dingc mbuo nyei hnyouv hnamv Tin-Hungh, oix zunv dingc mbuo nyei hnyouv hnamv mbuo ganh hmuangv doic. Mbuo zungv mv hiuv duqv oc. Mbuo yangh jienv mbuo nyei kaeng jienv i maengx laatc, lingh lingh king nyei, maaih maengx, maaih jieqv zaux caaiv jienv baamh gen nyei jauv, maaih jieqv zaux caaiv jienv oix mingh tin-dorngh nyei jauv. Liuz mbuo mv hiuv duqv oc. I bung baeng jienv mbuo, mbuo mv hiuv duqv hnangv nor. Hnangv Baulo gorngv nor, ninh oix zoux horpc zuqc zoux longx nyei sic mv baac waaic jauv baeng jienv ninh. Horpc zuqc zoux nyei ninh mv zoux, dongh horpc zuqc zoux ninh zoux, baeng jienv ninh. Naaiv naaic haaix nyungc hnangv nor haih hingh ninh? Weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mbuo tov Tin-Hungh bun mbuo hingh jiex. Ziouv aac, yie nyei maengc hnangv nor nor, bun yie haih baeng daaih, bun yie haih hingh dongh mingh hingh wuov kang. Bun yie caaiv dingc, zunv dingc nyei hnyouv yangh yietc diuh jauv, dongh mingh tin-dorngh wuov diuh jauv, bun yie duqv hingh dongh wuov diuh jauv, mingh hepc wuov diuh jauv, hnangv jangx mbuo baaux diuh nzung nor. Tin-Hungh bun mbuo i diuh jauv, jangv fai hepc oc, sueih mbuo ganh ginv. Hepc wuov diuh oc, aqc duqv mingh nyei, lorz duqv buatc yaac zoqc nyei. Jangv diuh mienh camv mingh, taux setv mueiz zuqc ndortv deic nyuoqc. Meih hnangv nor ginv oc, meih duqv hingh nyei fai hnangv haaix nor yiem meih maengc? Meih ganh naaic gaax meih ganh, meih ganh hiuv duqv meih ganh nyei. Meih mv zuqc mbuox taux yie, yaac mv zuqc mbuox taux mienh, meih ganh mbuox taux Tin-Hungh. Meih maengc maaih haaix nyungc dongh meih zanc-zanc suei, meih ganh mbuox Tin-Hungh, Ziouv aac, yie gengh oix hingh naaiv. Weic zuqc jienv yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo mv haih zanc-zanc suei dongh yiem mbuo nyei maengc, weic zuqc Tin-Hungh gorngv mbuo duqv hingh weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Mv daan gorngv mbuo benx siang-zeix daaih nyei mienh oc, mbuo maaih siang-hnamv, mbuo maaih siang-hnyouv, mbuo maaih siang-hingh. Nqa'haav laai nyungc gorngv taux oc, se gorngv mbuo siang-yungz jiex daaih nyei mienh oc, loz nyei nyungc jiex nzengc, benx siang-zeix daaih nor, mbuo zuqc maaih siang-hengx. Siang-hengx oc, naaiv Janx nyei waac gorngv new desire. Hengx naaic hnangv nor, mbuo mienh waac hengx naaic hanc nyei jauv, mv baac hanc naaic maaih i nyungc oc. Maaih nyungc naaic hengx longx nyei sic, maaih nyungc naaic hengx waaic nyei sic. Hanc naaic yaac haih hanc longx nyei sic, hanc yaac haih hanc waaic nyei sic. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc maaih siang-hengx benx siang-hnyangx, weic mbuo sienx Yesu nyei mienh, meih mbuo oix zuqc zunv hnamv oc, fai zunv hnyouv, zunv hnamv gu'nguaaic nyei sic. Maiv zeiz hnamv naaiv baamh gen nyei sic. Ko^lo^si Sou da'3 zaang da'1 yiemc taux da'2 yiemc. Weic meih mbuo sienx kaux Yesu, mbuo zuqc zunv hnyouv hnamv gu'nguaaic nyei sic, maiv zeiz hnamv naaiv baamh gen nyei sic. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Weic mbuo sienx Yesu, mbuo zuqc zunv mbuo nyei hnyouv oc, hnamv dongh gu'nguaaic nyei sic. Mbuo mienh nyei waac hnangv nor faan daaih oc. Janx nyei waac gorngv mbuo zuqc hengx oc, oix zuqc hanc oc, dongh yiem gu'nguaaic nyei sic. Yesu gorngv naaic mbuo zuqc siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh, weic zuqc haaix nyungc jaaix yiem haaix mbuo nyei hnyouv yiem wuov oc. Ih hnyangx mbuo hnamv jienv gorngv, yie oix siou camv nyei jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Mbuo nyei mauv naaic hnangv nor, weic zuqc yiem wuov tin-dorngh naaic mv maaih janx-zaqc haih nimc, mv maaih gaeng haih daaih ngaatc, mv maaih jiex oc, mv maaih haaix nyungc haih buov zuqc. Yiem wuov tin-dorngh naaic mv haih ndortv buonv, yietc liuz duqv leic hnangv. Mbuo nyei hnyouv naaic mbuo horpc zuqc maaih nyungc hnyouv. Yie oix siou jaaix ga'naaiv oc, yie maaih nyungc hengx oc. Yiem mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor, yie maaih nyungc hengx, yie maaih nyungc hnamv oix siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Naaiv mv daan gorngv siou jaaix ga'naaiv yiem tin-dorngh oc, siou jaaix ga'naaiv yiem mienh nyei maengc. Yie oix siou jaaix ga'naaiv yiem mienh nyei maengc oc. Mbuo hnangv nor siou jaaix ga'naaiv yiem mienh nyei maengc. Yiem mbuo nyei maengc naaiv haaix nyungc dongh mbuo zoux yiem mienh nyei maengc dongh ceix mienh oc, naaic hnangv nor. Yesu gorngv mbuox mbuo, ninh gorngv, ninh nyei sai-gorx mbuo, ninh gorngv, haaix dauh oix gan yie mingh oix zuqc siev jienv ninh ganh, ndaam jienv ninh ganh ziepc nzaangc jaax gan jienv yie mingh. Matv^taai Sou 16 zaang 24 yiemc. Siev jienv ganh oc, maaih eix leiz gorngv yiem mbuo nyei maengc naaic nyungc-nyungc naaic mbuo mv hnamv taux mbuo ganh nza'hmien buonc. Mbuo hnamv taux Tin-Hungh nza'hmien buonc. Nyungc-nyungc mbuo mangc tong taux Tin-Hungh m'zing, mv zeiz mangc tong taux mbuo nyei m'zing. Yesu zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Naaiv dongh nyungc hengx oc, dongh nyungc desire, dongh nyungc hnamv naaiv mbuo oix naaic hnangv nor. Siang-hnyangx naaic bun mbuo maaih nyungc hnyouv nyei. Se gorngv mbuo mv maaih nyungc hengx nyei mienh, mbuo zuqc hnangv nor. Maaih mienh taux siang-hnyangx hengx zoux waaic oc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang-zeix daaih, mbuo zuqc hengx zoux loz nyei sic, hnamv oc, desire zoux dongh wuov gu'nguaaic nyei sic, dongh mbuo haih siou jaaix ga'naaiv, mbuo nyei maengc maaih nduqc diuh hnangv mv lauh oix jiex. Se gorngv mbuo haih hnamv taux jiex daaih nyei sic oc, mbuo haih hnamv taux se gorngv nzuonx mingh dongh taux mbuo qiex dangx nyei ziangh hoc, liuz ih zanc mbuo haih hnamv taux mbuo gorngv ih hnoi mbuo hnangv nor ziangh, mbuo gengh haih ziangh duqv buangv nyei yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv jienv nyei oc, mbuo zuqc siev jienv ganh oc. Maaih eix leiz gorngv mbuo siev jienv haaix nyungc dongh mbuo oix, mbuo hanc, mbuo hengx nyei naaiv baamh gen. Mv baac dongh haaix nyungc Tin-Hungh hengx, Tin-Hungh hanc, Tin-Hungh oix nyei, bun zoux tong taux mbuo nyei maengc. Naaiv yiem mbuo maengc nor maaih camv gorngv ziex nyungc lorqc. Da'nyeic gorngv muonc deix bun mbuo mangc taux. Ging-Sou ninh gorngv mv daan hnangv yiem mbuo nyei maengc nor maaih ziex nyungc nyei. Mv dungx hanc, mv dungx hengx dorngc yiem mbuo nyei maengc. Ging-Sou ninh gorngv maiv dungx mueic jieqv orqv mienh, yaac maiv dungx maaih hnyouv oix caux ninh mbuo yiem. Cong-Mengh Sou 24 zaang da'1 yiemc oc. A'jang gorngv mbuox mbuo maaih deix mienh hengx dorngc, hanc dorngc, mueic jieqv dorngc, zoux waaic nyei sic. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hanc hengx taux zoux loz nyei sic, dongh lorz taux tin-dorngh nyei jauv. Mv baac maaih mienh oc, hnangv Ging-Sou gorngv nor heuc mbuo oc, maiv dungx mueic jieqv orqv mienh, yaac maiv dungx maaih hnyouv oix caux ninh mbuo yiem. Maaih mienh camv gorqv zoux waaic sic laeh, gorngv waaic jauv zueiz jienv muangx camv gorqv zunh doz nor gorngv 30 buon mv baac haih njormh nyei. Mv baac muangx mienh gorngv zoux waaic sic nor ziangh hnoi gorngv mv baac mienh diev duqv muangx nyei. Hnamv zaaic oc. Weic zuqc mbuo mv gaengh duqv siang-yungz jiex daaih. Weic zuqc mbuo mv maaih siang-hnamv, mbuo mv maaih siang-hnyouv. Liuz weic sic naaiv mbuo daaih mv maaih siang-hengx dongh Tin-Hungh oix mbuo hengx nyei. Yietc nyungc mbiuv naaic gorngv mbuo benx ninh nyei naamh nyouz naaic, mbuo maaih hengx oc, mbuo maaih hnyouv hoqc taux ninh nyei waac, maaih hnyouv hengx taux ninh nyei waac oc. Maaih siang-hnyouv, siang-hnamv, siang-hingh nyei mienh naaic, mbuo zuqc maaih siang-hengx nyei. Mbuo mv haih mueic jieqv orqv nyei jauv, mueic jieqv waaic jauv, mv baac mbuo zuqc a'hneiv longx nyei sic. Maaih hnyouv zoux ei Ziouv, mv zeiz maaih hnyouv zoux doix-dekc Ziouv. Maaih hnyouv zoux hnangv Ziouv, mv zeiz maaih hnyouv zoux doix-dekc taux ninh gorngv heuc mbuo zoux nyei sic. Maaih hnyouv zoux daaih oc, naaiv zaih dangh nziouv zanc oc, yiem mbuo nyei maengc naaiv oc, mbuo zuqc souv jienv Tin-Hungh nza'hmien gorngv mengh dongh mbuo zoux nyei. Maaih camv mienh ninh mbuo mv hnamv taux naaic oc. Ninh mbuo nzauh jienv mienh hiuv duqv hnangv, mienh buatc hnangv fai, mv seix zaangc hnangv fai oc, liemh minc zinh hnangv fai. Naaiv siang-hnyangx naaiv yaac bun mbuo hnamv longx deix oc. Se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh. Siang-yungz jiex daaih mienh, mbuo maaih siang-hnyouv. Mbuo maaih siang-hnyouv mienh, mbuo maaih siang-hnamv. Mbuo siang-hnamv nyei mienh, mbuo haih hingh, mbuo maaih siang-hingh. Mbuo mv zuqc suei taux zuiz jauv, mbuo mv zuqc suei oc, mv zuqc suei dongh hnangv zinh ndaangc mbuo suei jiex daaih nyei jauv. Liuz mbuo haih maaih siang-hengx yiem mbuo nyei maengc. Mv gunv jiex daaih hnangv nor mbuo hengx nyei jauv, ih hnyangx naaiv benx siang mbuo haih hengx daaih zuangv jienv Tin-Hungh mingh. Se gorngv mbuo maaih siang-hnyouv oc yiem mbuo nyei maengc, weic zuqc mbuo maaih siang-yungz jiex daaih. Ging-Sou ninh gorngv mbuo maaih nduqc diuc hnyouv dongh Tin-Hungh bun mbuo nyei nyungc hnyouv. Mv nyungc nduqc diuc hnyouv naaiv dongh bun mbuo hnamv Tin-Hungh nyei hnyouv, hnamv mienh nyei hnyouv oc, hnamv dongh bun Tin-Hungh a'hneiv nyei hnyouv. Mbuo oix ziangh bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc, oix ziangh weic bun mienh taaih Tin-Hungh. Mbuo oix zoux kuv sic weic bun mienh taaih Tin-Hungh, hnangv Matv^taai Sou gorngv nor. Mbuo nyei mouz deic naaiv, mv gunv mbuo nyanc fai mbuo hopv fai nyungc-nyungc mbuo zoux nyei, bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Weic naaiv mbuo nyei mouz deic naaiv mbuo ziangh weic bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc, weic bun mienh taaih Tin-Hungh, weic mbuo zoux nyei kuv sic. Naaiv mbuo nyei mauv, mbuo nyei mouz deic hnangv nyei, kungx Tin-Hungh ganh hnangv haih bun mbuo duqv siang-hnyouv. Se gorngv mbuo mv maaih siang-hnyouv oc, mbuo mv haih maaih siang-hnamv, mv haih maaih siang-hingh, mv haih maaih siang-hengx oc. Weic naaiv mbuo se daaih kungx hengx loz nyei jauv, mbuo kungx suei nyei jauv, mbuo kungx hnamv loz nyei jauv, hnamv waaic jauv, hnamv orv jauv, weic zuqc mbuo mv maaih siang-hnyouv. Mbuo zaah mangc gaax oc, weic zuqc haaix nyungc oc, mv dauh mienh oc, loz-ngaengc waac ninh hiuv duqv nzengc. Ninh mbuo heuc Ni^ko^nde^matv. Ni^ko^nde^matv naaiv benx yietc dauh Faa^li^si mienh, loz-ngaengc waac zaah toux nyei mienh. Ninh daaih naaic gaax Yesu, hnangv nor zoux se duqv yietc liuz nyei maengc. Yesu gorngv mbuox ninh oix zuqc siang-yungz jiex daaih. Ninh gorngv, Yie gox nzengc hnangv nor siang-yungz jiex daaih. Ninh mv bieqc hnyouv taux gorngv oc, kungx Tin-Hungh ganh hnangv oc, bun mbuo haih siang-yungz jiex daaih. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux, mv gunv gorngv mbuo daaih buoqc zaangc nyei, mv gunv gorngv mbuo daaih zoux leiz nyei, mv gunv gorngv maaih dauh mienh dorh mbuo gorngv jiex nyei waac nyei, mv gunv gorngv maaih deix mbuo duqv ziemx jiex wuom nyei leiz nyei, hnangv Simon zoux faatv wuov dauh mienh nor. Mv baac mv zeiz gorngv bun mbuo cai, mv baac mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, mbuo za'gengh sienx Yesu Giduc, siang-yungz jiex daaih oc nyei fai? Mbuo gengh sienx Tin-Hungh nyei waac nyei fai? Maaih mbiuv yiem mbuo nyei maengc nyei fai? Se gorngv mbuo siang-yungz jiex daaih nyei mienh oc, mbuo maaih siang-hnyouv. Maaih siang-hnyouv mienh horpc zuqc maaih siang-hnamv, weic zuqc Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo oc, maaih nyungc hnamv naaiv haih liouc cuotv daaih. Mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc maaih siang-hnamv oc. Hnamv taux mbuo ganh hmuangv doic, maaih haaix dauh haih hnamv duqv gaux? Hnamv taux mbuo nyei hmuangv doic, hnamv taux mbuo nyei gorx-youz, maaih haaix dauh hnamv duqv gaux? Mv zeiz gorngv la'guaih yiem, la'guaih ziangh nyei. Maaih ziex dauh la'guaih ziangh, la'guaih yiem. Mbuo yiem naaiv caamx baiv naaiv baamh gen hnangv, mbuo zuqc buangv nyei hnamv. Hnamv Tin-Hungh longc nzengc mbuo nyei hnyouv, hnamv mbuo nyei hmuangv doic longc nzengc mbuo nyei hnyouv. Naaiv jienv yiem mbuo nyei maengc oc, weic zuqc maaih norm ziangh hoc mbuo mv duqv nyei, mbuo mv haih mi'aqv oc. Dongh mv maaih mi'aqv oc. Naaiv jienv yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo hnamv nyei oc, mbuo gauh haih hnamv nyei. Maaih deix yie gorngv taux mbuox mbuo, mbuo hnamv lorqc, mbuo hnamv Tin-Hungh gorx, mbuo hnamv gorngv mbuo hmuangv doic, hnamv gorngv mbuo auv, hnamv gorngv mbuo nqox, mbuo yaac gauh haih hnamv nyei. Aengx gauh haih hnamv camv deix nyei, gauh haih hnamv deix mbuo jiu-baang mienh, gauh haih hnamv deix mbuo mienh muoz gauh camv deix, gauh tipv deix, gauh jaa deix oc. Zorngv mbuo hnamv deix, zorngv mbuo mv hnamv deix oc, mbuo horpc zuqc hnamv. Naaiv jienv bun mbuo, se gorngv mbuo suei deix oc, yiem mbuo maengc mbuo kungx suei zuqc zuiz morh linc mbuo, zuqc mienv morh linc mbuo. Mbuo sienx kaux Tin-Hungh bun mbuo hiuv duqv mi'aqv, mbuo zoux siang-yungz jiex daaih mienh mbuo duqv siang-hingh. Tin-Hungh bun mbuo duqv hingh weic Yesu Giduc. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 57 yiemc gorngv mengh nyei, mbuo nyei maengc, mbuo haih hingh jiex zuiz, haih hingh jiex mienv, haih hingh jiex daic nyei qaqv. Mv baac zorngv mbuo zanc-zanc suei oc, weic zuqc mbuo mv sienx kaux Yesu. Ging-Sou ninh gorngv, meih nyei sienx fim bun meih duqv hingh. Weic mbuo sienx kaux Yesu, mbuo nyei sienx fim bun mbuo duqv hingh oc. Maaih ziex dauh ninh mv sienx oc, weic zuqc maaih mv dien nyungc ninh mbuo laaic duqv gorngv, da'hnangv zinh ndaangc mienv nyei jauv nor, weic zuqc ninh mv sienx kaux Tin-Hungh nyei waac. Liuz mv dien haaix nyungc daaih laaic duqv hnangv mienv nyei jauv, loz-hnoi jauv. Liuz ninh zanc mv duqv bungx nqoi, m'daaih yiem jienv mienv nyei buoz-ndiev. Mv gunv Tin-Hungh bungx nqoi ninh mbuo, mv baac ninh corc mv hiuv duqv bungx nqoi. Hnangv wuov dauh zaangc dorn yie gorngv mbuox mbuo nor, faix nyei ninh mbuo longc limc ndoh jienv, hlo daaih oc, limc zungv ndoh mv jienv aqv, mv baac zorqv limc kuangx jienv ninh an jienv ndiangx-ganx oc. Loz ndiangx-gorn huv hnangv, mv baac ninh laaic duqv ndiangx-gorn naaic jienv oc, weic zuqc zinh ndaangc ninh faix ziangh hoc ninh ndiqv mv ndutv. Ih zanc gox ninh laaic duqv ninh ndiqv mv ndutv, kuangx jienv naaic ninh mv dongz mingh haaix ndau mi'aqv. Maaih ziex dauh mienh sienx Tin-Hungh mienh daaih hnangv nor, weic zuqc ninh mv kangv hoqc Tin-Hungh nyei waac, mv kangv hoqc taux Tin-Hungh waac, mv kangv sienx Tin-Hungh nyei waac. Weic zuqc ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh waac, ninh mv haih sienx Tin-Hungh waac, mv haih maaih sienx fim oc. Sienx fim naaic mv zeiz gorngv mbuo gorx yie ndau gorx duqv nyei. Sienx fim naaic mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh waac, liuz mbuo zuqc ei Tin-Hungh nyei waac, bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac naaic benx sienx fim. Ging-Sou ninh gorngv oc hnangv nor. Mbuo mv haih gorngv yie ndau sienx fim, yie maaih sienx fim mi'aqv, mv haih oc. Tin-Hungh nyei waac, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh waac, ei Tin-Hungh waac naaic benx sienx fim. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv. Mbuo haih hingh weic zuqc mbuo sienx kaux Tin-Hungh waac. Meih mbuo duqv suei mbuo sienx nyei fai oc? Naaiv Ging-Sou hnangv nor mbuo naaic gaax mbuo nyei maengc oc. Se gorngv mbuo maaih siang-hnyouv nyei mienh, mbuo horpc zuqc maaih siang-hnamv oc. Maaih siang-hnamv nyei mienh, mbuo horpc zuqc maaih siang-hingh. Maaih siang-hingh mienh horpc zuqc maaih siang-hengx. Weic mbuo benx siang-zeix daaih nyei mienh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih oc. Hnangv nor meih hengx haaix nyungc? Mbuo hengx nyei ga'naaiv naaic biuv bun mbuo mangc taux mbuo benx haaix nyungc, duqv siang-yungz jiex daaih, maaih siang-hnyouv, maaih siang-hnamv, maaih siang-hingh nyei fai mv maaih. Naaic mbuo hengx nyei jauv bun mbuo naaiv. Yiem naaiv norm siang-hnyangx oc, mbuo haih benx siang-zeix daaih nyei mienh oc. Se gorngv mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh, sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo duqv siang-zeix daaih nyei mienh, mbuo oix zuqc haih hingh jiex naaiv deix jauv. Mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo haih duqv, mbuo haih yienc mbuo hengx nyei jauv. Hengx yiem wuov gu'nguaaic oc, mbuo zuqc zunv hnamv yiem wuov gu'nguaaic tin-dorngh nyei ga'naaiv. Yie hnamv daaih naaiv yie jangx taux nyei muoc mbuo, nyei njiec ninh zunh doz, ninh liangv nyei ninh zunh mv ndo. Mv baac ninh nyungc-nyungc zunh naaic ninh mbuo zoux ei jienv ninh mbuo nyei maengc. Gorngv taux siev nyei maengc ninh mbuo yaac siev jienv nyungc-nyungc ninh mbuo maaih nyei. Ninh mbuo naaic haaix nyungc ninh mbuo maaih nyei oc, ninh mbuo longc ninh mbuo faang i norm faang dapv jienv ninh mbuo naaic hnangv, mv maaih nyungc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo siev jienv nyungc-nyungc ndaam jienv mbuo ganh zaangc jaax gan jienv ninh mbuo mingh. Mv gunv ninh mbuo mingh mbuo naaiv zunh mingh Janx zunh naaic baac, ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo gorngv nyei weic zuqc Janx buatc taux ninh mbuo maengc hnangv nor. Ninh mbuo gorngv siev jienv ninh mbuo maengc gan jienv Tin-Hungh oc. Bungx hnyouv Tin-Hungh mingh taux haaix ndau baac Tin-Hungh liuc leiz ziangx. Ninh mbuo mv maaih cie mv benx nyungc, mienh maaih cie camv norm deix gaav bun ninh mbuo niouv, maaih dorngx yiem deix gaav bun ninh mbuo yiem. Tin-Hungh liuc leiz ziangx, mienh maaih lui-houx camv deix bun deix ninh mbuo nyei fu'jueiv zuqv. Ninh mbuo hnangv nor bungx hnyouv Tin-Hungh. Ninh mbuo mv zuqc zunh mbuox yie haaix nyungc oc. Yie mangc taux ninh mbuo maengc, yie buatc hnangv nor, njaaux taux yie nyei maengc oc, liuz njaaux taux yie nyei youz mbuo nyei maengc. Nyei youz gorngv, yiem naaiv baamh gen ninh mbuo maaih norm biauv-dorn faix gorngv, ninh mbuo gorngv biauv naaic zien mv qiemx zuqc longc. Yiem naaiv baamh gen mbuo nyei ziangh hoc nangv jienv mingh, mbuo zuqc hanc yiem wuov gu'nguaaic tin-dorngh nyei ga'naaiv, weic zuqc mbuo nyei qiex dangx norm ziangh hoc maaih haaix dauh gorngv, O, yie biauv yaauc gorx, O, yie maaih naaiv gorx, maaih wuov gorx. Nyungc-nyungc ninh mbuo zunh taux naaiv yie faan jienv waac nuqv taux nyei hnyouv nzengc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Mbuo yiem naaiv lauh daaih, mbuo hengx naaiv baamh gen nyei jauv, mbuo hanc naaiv baamh gen jauv, mbuo jaa maaih camv, mbuo jaa mv buangv hnyouv, weic mbuo hanc nyei jauv, hengx nyei jauv nduov mbuo baamz ziex nyungc zuiz. Liuz wuov zuqc hnoi mbuo maaih nyei jauv ndoh jienv mbuo zoux, mbuo zoux ninh nyei, mbuo maaih nyei bou, mbuo mv duqv hingh mv deix jauv, mbuo mv buatc hingh nyei jauv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo buatc taux mbuo yiem wuov deic-bung liemh heh mv maaih daaih nyei mienh, buatc ninh mbuo zoux mbuoqc horngh nyei sic. Mienv bieqc mienh mingh tengx daux gaux, mienv biaux cuotv. Mbuo maaih haaix dauh sienx Tin-Hungh ndongc naaiv lauh buatc hnangv nor mbuoqc horngh nyei sic nyei fai? Nyungc-nyungc baamh gen ga'naaiv mbuo maaih nzengc aqv. Mv baac dorh jienv jiex mbuo horpc zuqc maaih nyei mbuo mv buatc taux mi'aqv. Naaiv mbuo ndortv naaiv camv gorx. Naaiv siang-hnyangx nor, mbuo zaah mangc gaax mbuo ganh nyei maengc. Naaiv mv zeiz bun taux mbuo oc. Ih hnoi zunh nyei naaiv yietc zungv gorngv taux yie ganh. Yie oix zuqc maaih siang-hnyouv, se gorngv yie benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh. Yie oix zuqc maaih siang-hnamv, siang-hnamv bun taux Tin-Hungh, siang-hnamv bun taux nyei hmuangv doic, siang-hnamv bun taux mbuo jiu-baang doic. Yie horpc zuqc maaih siang-hanc siang-hengx, weic zuqc yie maaih siang-hingh, dongh haaix nyungc yiem yie maengc yie suei. Zinh ndaangc naaic mbuo maaih ziangh hoc fih hnangv gorx. Haaix nyungc maaih zoux nzengc, ziangh hoc maaih gorngv waac, ziangh hoc maaih sorngx qaqv, ziangh hoc maaih mangc TV, mv baac mv maaih ziangh hoc doqc Ging-Sou. Oix zuqc yienc oc, oix zuqc yienc daaih. Mbuo maaih jienv norm jaa-sic naaiv mingh taux haaix ndau haih doqc Ging-Sou nzengc aqv. Mv maaih dorngx jai sin. Se gorngv mbuo mv oix doqc, oix bungx muangx mienh zunh, ziangh hnoi muangx mienh zunh duqv nzengc. Mbuo gox baan mienh mbuo mv duqv zanv nyaanh oc. Se gorngv mbuo oix maaih naaiv longc norm naaiv oc, 300-400 ndorn maaiz duqv norm daaih. Se gorngv mbuo mv haih doqc Ging-Sou mienh muonz-muonz bungx muangx duqv, oix muangx mienh nyei dienx taaih duqv, oix muangx mbuo yiem naaiv zunh duqv, oix muangx haaix ndau mienh zunh duqv, oix muangx nzung duqv, oix muangx mienh doqc Ging-Sou duqv, bungx naaiv duqv mi'aqv. Mv maaih dorngx gorngv mbuo hoqc ih hnyangx siang-hnyangx bun mbuo hnangv nor. Mv baac mv benx nyungc oc, se gorngv mbuo mv oix longc naaiv, mbuo doqc sou duqv nyei. Se gorngv mbuo mv oix doqc deix bungx mangc pienx, mv haih mangc pienx deix bungx muangx ninh doqc nyei waac, bun mbuo gengh maaih hnyouv hnamv Ziouv, maaih hnyouv hengx taux Tin-Hungh nyei jauv, yiem gu'nguaaic tin-dorngh jauv, maaih hnyouv hingh taux baamh gen nyei jauv bun mv zuqc sueix. Maaih haaix dauh oix zanc-zanc bun zuiz morh linc mbuo nyei maengc? Maaih haaix dauh zanc-zanc oix suei oc?